Ҫапла, васкамасӑр чӑваш ҫыннисем Хӗрлӗ Чутай районӗнче ҫуралнӑскерсем паян иккӗмӗш апрельте хӑйсен тӑванла ентешлӗх уявне Чӑваш патшалӑх филармонийӗнче пуҫтарӑнчӗҫ. Шупашкар чӑвашсемшӗн тӗп хула. Совет влаҫӗ пуҫлансан ҫакӑнта тӑван халӑх ывӑлӗсемпе хӗрӗсем пуҫтарӑннӑ, ҫак хулана ҫӗкленӗ, ҫак хулана аталантарнӑ. Наукӑпа вӗрентӳ ӗҫӗсене вӑй-хӑват кӗртнӗ. Ҫапла чӑваш халӑхшӑн чӑн та шанчӑклӑ тӗп хула Шупашкар. Тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче Совет влаҫӗ тӗппипе арканчӗ пулин те ӑста чӑваш ҫыннисем хушшинче пулнӑ янтравлӑ та пултаруллӑ чӑваш ҫыннисем, ертӳҫӗсем. Вӗсемех тӑрӑшнипе ентешлӗх чӑвашлӑх историне йӑлана кӗрет, халӑх шухӑш-кӑмӑлне ҫирӗплетсе малалла малалли утӑмсене палӑртать. Апла пулсан чӑвашсен парти правительствисем вӗрентнипе кӑна мар, вӗсем хӑйсен пурнӑҫ кустӑрмине кустарма пултарӗҫ. Так, Юрий Витальевич, кампа паллаштаратӑр пире? Так, паян Хӗрлӗ Чутай землячестви Чавал 26 ҫул пултарать. Пӗлтӗр 25 пулмалла пулса, кӑҫал 26 пултарать. Кашни ҫул пӗтӗм Хӗрлӗ Чутай ҫыннисем, пурӑнакансем те и Шупашкарта ялта ӗҫлекенсем те пурте ҫак Чутайрисем пурте килеҫҫӗ. Пирӗн ҫумра Хӗрлӗ Чутай ҫыннисем, Шупашкарта пурӑнакансем икӗ пиччӗшпе шӑллӗ Ярайкинсем, икӗ шӑллӗпе пиччӗшӗ. Давайте паллашатпӑр вӗсемпе. Ярайкин Александр Николаевич. Первый директор спортивной школы в Красном Читае. Ага. При нас как раз в, наш, в наше время, в наш момент, значит, более профессионально стали подходить к спорту. Э, появились тренер, тренера, профессиональные тренера, э, Элеменкин, Судаков. Они сегодня тоже здесь будут, подъедут. Вот мы здесь собираемся все с друзьями. Раньше мы собирались, в принципе, еще в 70-е годы. А потом уже стали собираться, вот уже землячество стало выглядеть несколько по-другому, более организованно. Ярайкин Вячеслав Александрович, бывший энергетик, заслуженный энергетик. Приехали на встречу, да? На землячество. С Красную Читаю, да, приехали? Да. Ну, Красный Читай. Ага, спасибо. Очень приятно. Так, паллаштарам ман ҫывӑх юлташпа Соловьев Анатолий Юлианович, Питӗркасси качки, ял каччи, эпӗ Хуравыр каччи. Ҫак Чавал ентешлӗхне туса яракансене пӗри вӑл. Калаҫ, ентешлӗх ҫинчен мӗн калаҫнӑ? Ну, кадр, кадр ҫине Основатель землячества Яковлев был, Георгий Яковлевич, профессор Чувашского государственного университета. Был в Молдове институт, пединститут был, да, основатель перед землячества Чавал был. Ну, Чуваш делал основать первый землячество был, да, в 2001 году. Унччен землячество пулман вӑл. Вара Хӗрлӗ Чутай районӗн ҫыннисем пӗрремӗш хут вӗсем ирттернӗ, да, вӑхӑтра? Эпир Республикӑра пӗрремӗш пулнӑ. Да. Вот. Вот ҫавна эпӗ пӗлесшӗнччӗ. Ну. Тавтапуҫ пӗлтернӗшӗн. Апла ҫак истори... Ҫак ҫавна вара эп ҫав землячествӑра. И вот ҫавна вара постоянно землячествӑра ҫӳреп. Ага. Истории. Истории вот Онда вара халь землячество он хыҫҫӑн пирӗн председатель пулса Ивантаев Петр Васильевич. Ӑна пӗтӗм чӑваш пӗлет. Да, да, Ивантаев. Ивантаев Петр Васильевич. Ӑна Чӑваш Республикинче халӑхра пиҫсе ҫитнӗ ҫынсен хушшинче пӗлмен ҫын ҫук та пулӗ. Хӑй ӗмӗрӗнче тӑван халӑхшӑн ырми-канми ӗҫленӗ, культура деятелӗсене те самаях пулӑшма вӑл тӑрӑшнӑ. Ҫак хамӑн ӗҫре унӑн ывӑлӗпе те паллашма тӳр килчӗ. Вырӑсла калаҫнӑшӑн ӗнтӗ ан ӳпкелӗр, кунта манӑн ҫитменлӗх. Здравствуйте, во-первых. Ага. Землячество было организовано 25 лет назад. У истоков стояли такие сильные известные личности, как мой отец Петр Васильевич Ивантаев, как э, Самылкин Александр Петрович, многие те, кто сегодня, на сегодняшний день работает, э, возглавляет президиум этой организации. Это было долгих 25 лет назад. За эти 25 лет, я помню, был тогда уже взрослым парнем, и не раз отец меня привозил на эти мероприятия. А, мы собирались частенько то в ДК Ухсая, в других организациях. Основные помыслы создания этой организации – это чествование наших земляков, которые а, проводили либо какую-то работу, либо заслуженную какую-то деятельность проводили для Чувашской республики, для Красночитайского района, для землячества. Именно с целью поблагодарить, с целью поздравить, с целью собрать была создана эта структура, и вот сегодняшний день, сегодняшний праздник, как раз то мероприятие, которое подтверждает это. Арендовали вот это красивое помещение, сюда приедут много-много приглашенных людей, будут известные личности, будет глава Чувашской республики Николаев Олег Алексеевич, будет э, много народу, будет хороший концерт, будет интересно, будет красиво, будет замечательно. Я от имени землячества, э, где являюсь после того, как отец э, ушел э, в мир иной, как бы он мне передал бразды, помогаю всячески землячеству, работаю вместе с сегодняшним руководителем Савинкиным Михайловичем и с другими членами землячества. Вместе собираемся, вместе работаем, вместе празднуем, вместе радуемся. Спасибо. Спасибо. Ну, пожелаем добрый путь вашему землячеству. Э, это удивительно, и это позволяет народ Чуваши, Чебоксар, жители Чебоксары помнить, откуда корнями они выросли. Да, это очень важно. Какая земля их вырастила, каким хлебом они росли. И тем самым мы народ свой как бы... Помним и поддерживаем. И скрепляем. Да, совершенно верно. Спасибо. Спасибо большое. Добрый путь. Ҫак зала, ҫак сценӑна эпӗ Олег Самана аван пӗлетӗп. Кунта эпӗ тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсенче нумай-нумай шоу-концертсене хутшӑннӑ. Хальлӗхе кунта халӑх ҫук, анчах кӗҫех ҫак зал тулать. Халӑхпа. Акӑ кунта, фойере, ентешлӗхе уявлама килнӗ хӑнасем пуҫтарӑннӑ. Халӑх фольклор коллективӗ те авӑ хатӗрленет уява. Акӑ ӑста гармонистсем, пултаруллӑ чӑваш ҫыннисем хатӗрленеҫҫӗ. Пӗррехинче Виталий Станьял, пирӗн паллӑ ученӑй, аслӑ пӗлӳ илме килнӗ студентсене нумай ҫул хушши ура ҫине тӑма пулӑшнӑ ҫын каларӗ: Тепӗр 100 ҫултан чӑваш халӑхӗ ҫухалӗ терӗ. Ҫак сӑмахсем мана шат сиктерчӗҫ. Евгений Евстафьевич Ерагин наци академийӗн пуҫлӑхӗ те ҫак шухӑша ҫирӗплетрӗ. Хӑйӗн сӑмахӗпе Шупашкара ҫывхарнӑ тӗлелле чӑваш чӗлхи шӗвелет терӗ. Шупашкарти чиновниксем тӑван чӑваш чӗлхине хисеплемеҫҫӗ. Ӑна эпӗ те куратӑп. Тӗлӗнмелли эпӗ куртӑм ҫак ентешлӗхре Чутай ҫыннисен уявӗнче. Хайхи республика Пуҫлӑхӗ Олег Алексеевич Николаев пӗр такӑнмасӑр шалти чӗрери туйӑмсене, пуҫра ҫуралнӑ шухӑш кӑмӑлсене питӗ илемлӗн каларӗ. Тен, паянтан тӗрлӗрен кӗҫӗн пуҫлӑхсем ҫак тӗслӗхе Олег Николаев республика Пуҫлӑхӗ чӑвашла тап-таса калаҫнине кура хӑйсен шухӑшӗсене атте-анне чӗлхипе пӗлтерӗҫ. Шанас килет ҫак ырӑ тӗслӗхе. 25 ҫул каялла Чутай халӑхӗ ентешлӗх йӗркеленӗ. Ҫак ырӑ йӑла Ытти районсене те куҫнӑ. Атьӑр, чӑвашсем, чӑвашла калаҫассине Олег Николаев ырӑ тӗслӗхне кура тӑван халӑха хисеплесе анлӑн сарар, тек ҫырӑр, калаҫӑр, юрлӑр чӑвашла. Телейлӗ пултӑр чӑваш халӑхӗ! Ырӑ кун пултӑр! Хисеплӗ хӑнасем, хаклӑ ентешсем, юратнӑ Хӗрлӗ Чутайсем питӗ хавас сирӗнпе тӗл пулма! Добрый день, уважаемые гости, земляки! Ентешлӗх уявне ҫакӑн пек пысӑк та туслӑ йышпа ҫулталӑкра пӗрре пуҫтарӑнатпӑр. Анчах та тӗнчере усал чир алхаснипе ҫак ырӑ йӑла та кӑштах улшӑнчӗ. Ҫавӑнпа та паян пӗр-пӗринпе тӗл пулса ӑшшӑн калаҫма, хутшӑнма районти Тӑван ялти юлашки хыпарсене пӗлме тата Хӗрлӗ Чутай тӑрӑхӗнчен тухнӑ пултаруллӑ артистсемпе пӗрле юрлама, ташлама ҫав тери лайӑх сӑлтавӗ те, майӗ те пур. Сӑлтавсем вара чӑннипех те пысӑк. Чӑваш Республикин обществӑлла пӗрлешӗвӗ Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешлӗхӗ йӗркеленнӗренпе 25 ҫул ҫитрӗ. Унсӑр пуҫне кӑҫал Чӑваш Енте мухтавлӑ ентешсен ҫулталӑкӗ. Ҫавна май пурне те чунтан-чӗререн саламлатпӑр! Ҫак икӗ пысӑк пулӑма пӗрлештерсе паян Чӑваш патшалӑх филармонийӗн ҫӗнӗ те хӑтлӑ залне пуҫтарӑнтӑмӑр. Аса илмелли, кампа мухтанмалли пирӗн чӑнах та пур. Ентешлӗхӗн тилхепине тӗрлӗ ҫулта чылай мухтавлӑ та маттур Хӗрлӗ Чутай хастарӗ тытса пынӑ. Вӗсен пархатарлӑ ӗҫӗ сая кайман. Обществӑлла пӗрлешӳ паян та хӑйӗн ӗҫне тухӑҫлӑ пурнӑҫласа пурӑнать, мал ӗмӗтсемпе пурӑнать. Паянхи уява уҫма тата ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетме сцена ҫине Хӗрлӗ Чутайсен Ҫавал ентешлӗхӗн канашӗн председательне Владимир Михайлович Савинкина чӗнетпӗр. Тархасшӑн. Хисеплӗ Олег Алексеевич, хисеплӗ ентешсем, чӗннӗ хӑнасем, ырӑ кун пурне те. Паян эпир Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ентешлӗхӗ 25 ҫул тултарнине тата паллӑ ентешсен ҫулталӑкне халалласа уяв ирттерме шутларӑмӑр. Чӑваш Республикинче ентешлӗх юхӑмне пуҫласа яракансенчен пӗрисем пирӗн ентешсем, паллӑ поэт-фронтовик Петр Алексеевич Ялгир тата Чӑваш патшалӑх пединститут проректорӗ Георгий Алексеевич Яковлев пулчӗҫ. Вӗсем тӑхӑрвуннӑмӗш ҫулсен пуҫламӑшӗнче Шупашкарти Лакрей вӑрманӗнче хамӑр тӑрӑхри юрӑҫсемпе тата поэтсемпе пӗрле концертсем йӗркелесе ирттерчӗҫ. Ҫапла вара Шупашкарта тата Ҫӗнӗ Шупашкарта пурӑнакан хӗрлӗ чутайсем майӗпен пӗр чӑмӑра пуҫтарӑнчӗҫ. 1996 ҫулхи мартӑн 29-мӗшӗнче вара йӗркелӳ пухӑвӗнче ентешлӗх уставне пӑхса тухса йышӑнтӑмӑр. Шӑпах ҫак куна хамӑр ентешлӗхӗн ҫуралнӑ кун тесе шутлатпӑр. Палӑртса хӑвармалла, республикӑри ентешлӗхсенчен пирӗн кӑна устав, герб, гимн пур. Вӗсен авторӗсемпе паллаштарасшӑн. Устава республикӑн Аслӑ сучӗн судйи Алексей Васильевич Савинкин Серенкасси ялӗ хатӗрлерӗ. Герб авторӗ чӑваш халӑх художникӗ Анатолий Васильевич Данилов. Туканаш ялӗ гимн сӑмахӗсене Зоя Леонидовна Алексеева Сывлӑмпи, Тури Ҫӗрпӳкасси ялӗ кӗввине Чӑваш Республикин культура тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ Анатолий Александрович Печников Туктамӑш ялӗ ҫырчӗҫ. Иртнӗ 20 ҫул хушшинче мӗнле ӗҫсем туса пынине пӗр сӑмахпа калама май та мар. Мероприятисене халӑхпа пӗрле тата халӑхшӑн, ентешсемшӗн йӗркелесе ирттертӗмӗр, ирттеретпӗр те. Ҫавал ентешлӗх кашни уявах пӗр-пӗр пулӑма, ҫулталӑклӑха халалланӑ мероприятисене тӗпе хурса йӗркелесе ирттерет. Сӑмахран, Ҫӗнтерӳ кунӗ кунӗпе ҫыхӑннӑ юбилейсене, вӗрентекенсене, культурӑпа искусство ҫыннисене, сывлӑха сыхлас ӗҫре вӑй хуракансене, пакунлӑ ентешсене, предпринимательсене, ҫемьесене, ӗҫ ҫыннисене халалланисем пулчӗҫ. Палӑртмалла, хамӑр уявсене эпир район администрацийӗпе, тӗрлӗ шайри депутатсемпе тата влаҫ органӗсемпе пӗрле йӗркелесе ирттеретпӗр. Тӑван районти пысӑк пӗлтерӗшлӗ мероприятисене те хутшӑнатпӑр. Ҫав шутра Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта вӗренекен ентеш студентсемпе, Хӗрлӗ Чутай районӗнчи шкул ачисемпе тӗлпулусем, волейбол енӗпе ӑмӑртусем, тӗрлӗрен концертсем тата ытти мероприятисем ирттерни. Пирӗн ентешлӗхе Тӗрлӗ ҫулсенче Георгий Алексеевич Яковлев, Петр Васильевич Ивантаев, Елена Кирилловна Краснова-Османова, Александр Петрович Самылкин, Зоя Сергеевна Спиридонова ертсе пычӗҫ. Вӗсенчен кашниех пӗр тӗллевпе Хӗрлӗ Чутай район ятне ҫӳле ҫӗклес, ентешсене май килнӗ таран пулӑшса пырас тесе тӑрӑшрӗҫ. Пирӗн йышра чӑннипех те тава тивӗҫлӗ ӗҫченсем, чӑн-чӑн патриотсем, ентешлӗхшӗн чунне паракансем сахал мар. Вӗсенчен чылайӑшне паян ҫакӑнта, ҫак чаплӑ сцена ҫинче тӗрлӗ наградӑсемпе тав хучӗсем парса хавхалантарӗҫ. Паянхи уява ентешлӗх канашӗн пайташӗсем пӗр ҫын пек пулса тӑрӑшрӗҫ. Ҫакӑншӑн пурне те пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑн. Паллах, уйрӑм тав сӑмахне спонсорсем чӑннипех тивӗҫлӗ. Акӑ вӗсем: Владимир Дмитриевич Ильин, Хватукасси ялӗ, Анатолий Геннадьевич Иванов, Хӗрлӳкасси, Александр Петрович Чернов, Мучикасси, Елена Александровна Фажорова, Нижегасси, Виктор Юрьевич Кожевников, Хӗрлӗ Чутай сали, Валерий Александрович Романов, Ваҫкаҫырми, Юрий Петрович Кудряшов, Пӗрремӗш Липовка, Леонид Михайлович Волков, Хӗрлӳкасси, Андрей Александрович Волков, Мучикасси, Артемий Владимирович Крыльцов, Мучикасси, Александр Юрьевич Иванинский, Хӗрлӗ Чутай, Александр Юрьевич Степанов, Тумликасси, Галина Семеновна Федорова, Туктамӑш, Владимир Валерьевич Романов, Туктамӑш, Алексей Петрович Ивантаев, Сормяле, Сапожник Юрий Иванович. Хӗрлӗ Чутайсен Чавал енче ӗҫлекен 25 ҫулхи юбилейпе тата паллӑ ентешсен ҫулталӑк ячӗпе пурне те ӑшшӑн-ӑшшӑн саламлатӑп. Ҫирӗп сывлӑх, мӗнпур лайӑххине сунатӑп. Тавтапуҫ. Тавах, Владимир Михайлович, халӗ ҫак паянхи уява уҫнӑ тесе шутлатпӑр та чи малтанах, тӑванӑмӑрсем, Чӑваш Республикин патшалӑх гимне итлетпӗр. Айтӑр ура ҫине тӑратпӑр. Вара Хӗрлӗ Чутайсен гимне. Халь вара сцена ҫине пирӗн хаклӑ хӑнана, Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне Олег Алексеевич Николаева йыхравлатпӑр. Ырӑ кун. Паянхи вӑхӑтра, паянхи пурнӑҫ тытӑмӗнче питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесессӗн эпир час-часах сирӗнпе илтетпӗр ӗнтӗ паянхи граждан обществи тесе. Ҫак граждан обществинче, паллах, тӗрлӗ енлӗ институтсем пур. Кунта обществӑлла организацисем, политика партийӗсем тата ытти тӗрлӗ енлӗ организацисем. Вот ентешлӗхсен ҫавсенчен пӗрисем. Паллах, ентешлӗхсен уйрӑмлӑхӗ вӑл, каларӑм ӗнтӗ, ҫак ҫынсем пӗр тымарпа ҫыхӑннӑ ҫынсем. Пирӗн те Хӗрлӗ Чутайсен Чавал ятлӑ ентешлӗх пурри, ӑна паян эпир 25 ҫул тултарнине палӑртни те ман шутпа питӗ паллӑ япала. Мӗншӗн тесен, калас пулать, 25 ҫул хушши вӑхӑчӗпе нумаях мар пулсан та, анчах Ҫак ентешлӗхе пухӑнакан ҫынсем, ҫак ентешлӗхе ентешлӗх юхӑнӑвне йӗркелекен ҫынсем, паллах вӗт-ха, вӗсем пурнӑҫра мӗнле каламара тӗрлӗ ӗҫсем туса курнӑ, питӗ опытлӑ ҫынсем пулнӑ пирки, паллах, ентешлӗх пӗрремӗш кунтанах самаях нумай ӗҫсем тума пултарнӑ. Ҫавӑнпа та 25 ҫул хушшинче каларӗ ӗнтӗ Павел Михайлович самаях ӗҫ туса ӗлкӗрнӗ. Шел пулин те, ентешлӗхе йӗркелекенсен нумайӑшӗ паянхи кун пирӗн ретре, пирӗн хушӑра ҫук. Анчах та вӗсем пуҫарнӑ ӗҫ малалла аталанса пыни, паллах, пире пӗр енчен савӑнтарать, тепӗр енчен хавхалантарать. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Ен йӑлинче пӗлетпӗр ӗнтӗ сирӗнпе пӗрле пухӑнса пысӑк ӗҫсене тӑвасси вӑл авалтанах пулнӑ. Ҫав йӑласене пӑхӑнса пыни Паянхи пурнӑҫра ылмашӑнусене пӑхӑнса тата ҫӗнӗрен те ҫӗнӗсем йӑласене пуҫарса яни, ман шутпа, пӗринчен пире йӑласене йӑхӑнса тарӑн, аякка каякан тымар сӗткене хамӑра тултарса вӑйлӑрах пулма май парать, тепӗр енчен ҫӗнӗлӗхсене кӗртсе пыни пире аталанса пыма май парать. Ҫавӑнпа та ҫавӑн пек ӗҫлесешшӗн эпӗ пӗринчен вӑйлӑ та пулма пултарӑпӑр. Унсӑр пуҫне паянхи кун утӑмӗнче питӗ хастаррӑн утса пыма пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та ман шутпа ҫакӑн пек ӗҫ ентешлӗхсен ӗҫӗ малалла та питӗ кирлӗ тесе шутлатӑп. Ҫавӑнпа та ӗнтӗ пирӗн правительство та, Чӑваш Республикин правительстви те, хула администрацийӗ те ҫак ӗҫе самаях хутшӑнса пыраҫҫӗ. Пӗлетӗп, кунта паян пирӗн хушӑра ытти ентешлӗхсенчен килнӗ хӑнасем те пур. Вӗсем те сцена ҫинче тухса калаҫӗҫ-ха. Ман шутпа, ку та питӗ лайӑх йӑла. Пирӗн ентешлӗхсем тӗрлӗ районсенче ҫитӗнсе, ҫуралса ҫитӗнсе ӳснӗ ҫынсен ентешлӗхӗсем пӗр-пӗрин патне хӑнаса ҫӳресе пӗр-пӗринпе калаҫни, пӗр-пӗрне саламлани, тӗрлӗ спорт вӑййисем йӗркелени, ман шутпа, пирӗн чӑвашлӑха аталантарма пырать, пӗр-пӗринпе питӗ туслӑ пурӑнса паянхи пирӗн умра тӑракан ыйтусене татса парса хамӑр тӗллевсене пурнӑҫа кӗртсе пыма та самаях пулӑшса пырать. Мала тӑснӑ май тепӗр пӗр-икӗ сӑмах каласшӑн ӗнтӗ. Пирӗн кӑҫал паллӑ, мухтавлӑ ентешсене халалланӑ ҫул пулнӑ пирки, паллах, Хӗрлӗ Чутайра та ытти районсенчи пекех самаях паллӑ ҫынсем нумай. Ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ савӑнтаракан япала, пирӗншӗн вӑл мухтанмалли япала. Унсӑр пуҫне, паллах, ку ӗнтӗ пирӗншӗн питӗ пысӑк тӗслӗх пулса тӑракан япала. Мӗншӗн тесессӗн, паллах, кашни паллӑ, кашни мухтавлӑ ҫыннӑн пурнӑҫӗ вӑл питӗ тӗлӗнмелле истори. Вӑл питӗ тӗлӗнмелле пулӑмсем. Анчах та вӗсене пӗр япала ман шутпа пӗрлештерсе тӑрать. Вӗсем хӑйсен тӗллевӗсене, лартнӑ тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртсе пыма хӑйсене шеллемесӗр, пурнӑҫ ҫулӗ ҫинче тӑракан йывӑрлӑхсене питӗ хастаррӑн сирсе ярса, вӗсене ҫӗнтерсе хӑйсен пурнӑҫ тӗллевӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарни. Ҫавӑн пек пурнӑҫ ҫулӗ тӑрӑх утни май вӗсем ӗнтӗ, паллах, хӑйсен ятне кӑна мар, район ятне те, республика ятне те самаях ҫӳлти шая хӑпартнӑ. Унсӑр пуҫне ҫӗршыва валли усӑ ӗҫ тунӑ, ку тата тӗпрен паллӑрах япала. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек япаласене аса илни, ҫакӑн пек пулӑмсене аса илни, вӗсемпе хавхаланса малалла ӗҫсене туса пыни маншӑн, ман шутпа, вӑл питӗ кирлӗ япала. Унсӑр пуҫне, каларӑм ӗнтӗ унчченех, пӗринче хамӑра та питӗ ӑнӑҫуллӑ пулма май парать. Унсӑр пуҫне, паллах, ҫитӗнсе пыракан ӑруна та. Тӗрӗс ҫулпа вӗсене ярса вӗсене питӗ тивӗҫлӗ ҫынсем тума май парать тесе шутлатӑп ӗнтӗ. Эпир сирӗнпе юлашки икӗ ҫул хушшинче пӗлтӗр ӗнтӗ эпир калӑпӑр сӗр хӳтӗлев чиккине тӑвакансене халалласа ҫулталӑк ирттертӗмӗр. Кунта та питӗ интереслӗ самантсем ҫӗнӗрен пӗлме май пачӗ пире. Самаях ҫӗнӗ ятсем, ҫӗнӗ хушаматсем эпир хамӑра валли уҫрӑмӑр. Ман шутпа, ҫак ӗҫе те малалла пирӗн паллах тӑсмалла. Вот пирӗн ентешлӗхӗн ӗнтӗ йӑли-йӗркине кӗнӗ япала вот кашни ҫул тӗрлӗ профессиллӗ ҫынсене е урӑх енлӗ пулӑмсене халаллани те ман шутпа малалла тӑсассӑн тӗрӗсрех пулать. Мӗншӗн тесессӗн ҫакӑн пек тематикӑллӑ мероприятисене тусассӑн пӗр енчен хатӗрленме ҫӑмӑлтарах, тепӗр енчен, паллах, эпир ӗнтӗ ҫакӑн пек пулӑмсене тарӑнрах тӗпчесе хамӑра валли ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ уҫӑтусем тума пултарӑпӑр. Ҫавӑнпа та, юлташсем, хам сӑмаха вӗҫленӗ пар, мӗн пирки каласшӑн? Яланах пирӗн пӗрле пуласчӗ. Пӗрле пулса яланах пӗр тӗллевсене пӗр пек шухӑшласчӗ. Ҫав тӗллевсене пурнӑҫа кӗртес тесе хастаррӑн ӗҫлесессӗн, паллах, пирӗн самаях та ҫӗнтерӳсем те пулӗҫ, савӑнмалли япаласем те пулӗҫ. Тата та унтан ытларах эпир яланах пӗр-пӗрне, пӗр-пӗринпе пухӑнса, пӗр-пӗрне куҫран куҫа пӑхса яланах малалла утма Вӑй-хӑват та пирӗн пулӗ, унсӑр пуҫне шалти кӑмӑл пулӗ. Вӑт ҫак шалти кӑмӑлӗ яланах ҫӑлкуҫ пек тапса тӑрсан, вара пирӗншӗн нимле йывӑрлӑх та йывӑрлӑх мар, нимле мӗнле калама, тӑшман та тӑшман та мар. Мӗншӗн тесессӗн куратпӑр ӗнтӗ пире хӗсессӗн, пире чӑрмантарасшӑн аталантарма, анчах та енчен те эпир хамӑр кам пулнине пӗлсессӗн, хамӑр тӗллевсене ӑнкарсассӑн, вӗсене пурнӑҫа кӗрсе пырсассӑн пӗрле ӗҫлесешӗн яланах эпир шухӑшланӑ пек пулӗ. Уяв ячӗпе хакран та хаклӑ ентешсем. Халӗ парнесен вӑхӑчӗ. Указанный главой Чувашской Республики за заслуги перед Чувашской Республикой и активную общественную деятельность орденом «За заслуги перед Чувашской Республикой» награждается полковник внутренней службы в отставке Романов Валерий Александрович, член Совета Чувашской Республиканской общественной организации ветеранов, пенсионеров, органов внутренних дел и внутренних войск. Уважаемые награждаемые, мы вас просим оставаться на сцене для общего фотографирования. Пожалуйста, не уходите, не убегайте. За заслуги перед Чувашской Республикой и многолетнюю добросовестную работу почетной грамотой Чувашской Республики награждены Иванов Геннадий Анатольевич, генеральный директор общества с ограниченной ответственностью, специализированный застройщик, строительная компания «Центр», город Чебоксары. За вклад в развитие изобразительного искусства и плодотворную научно-педагогическую деятельность почетной грамотой Чувашской Республики награжден Данилов Анатолий Васильевич, профессор кафедры федерального государственного бюджетного образовательного учреждения высшего образования Чувашский государственный педагогический университет имени Яковлева, кандидат педагогических наук. За заслуги педагогической и воспитательной деятельности и многолетнюю добросовестную работу почетной грамотой Чувашской Республики награждена Орлова Елена Николаевна, учитель муниципального автономного общеобразовательного учреждения Красночитайская средняя общеобразовательная школа Красночитайского района Чувашской Республики. За заслуги в педагогической и воспитательной деятельности и многолетнюю добросовестную работу почетное звание «Заслуженный работник образования Чувашской Республики» присвоено Альгешкиной Татьяне Петровне, заместителю директора по учебно-воспитательной работе муниципального автономного общеобразовательного учреждения Красночитайская средняя общеобразовательная школа Красночитайского района. За заслуги в педагогической и воспитательной деятельности и многолетнюю добросовестную работу почетное звание «Заслуженный учитель Чувашской Республики» присвоено Бородюковой Эльвире Геннадьевне, учителю муниципального автономного общеобразовательного учреждения Красночитайская средняя общеобразовательная школа. За вклад в развитие культуры и активную общественную деятельность, благодарность и часы от главы Чувашской Республики вручаются Юнисовой Юлии Ивановне, члену Совета общественной организации землячества красночитайцев Чавал Чувашской Республики. За активную общественную деятельность, благодарность и часы от главы Чувашской Республики вручаются Кудряшову Юрию Петровичу, члену Совета общественной организации «Землячество красночитайцев Чавал» в Чувашской Республике. За заслуги в области обучения и воспитания подрастающего поколения благодарность и часы от главы Чувашской Республики вручаются Романову Эдуарду Васильевичу, учителю физической культуры муниципального автономного общеобразовательного учреждения Красночитайская средняя общеобразовательная школа Красночитайского района. За плодотворную работу по организации и проведению мероприятий, посвященных трудовому подвигу участников строительства Сурского и Казанского оборонительных рубежей, вклад в сохранение памяти о трудовом подвиге участников строительства Сурского и Казанского оборонительных рубежей и его популяризацию памятной медалью, посвященной 80-летию строительства Сурского и Казанского оборонительных рубежей, награжден Кряжинов Алексей Михайлович, главный редактор газеты «Сурский рубеж». Ну что ж, дорогие друзья, еще раз громкие аплодисменты, и мы уже вас приглашаем на общее фотографирование. Пожалуйста, буквально 3-4 шага вперед. Зал еще раз поддержит своих земляков, коллег. Поздравляем с заслуженными наградами. Тавах Олег Алексеевич эпир сире чунтан тав тӑватпӑр. Уява хутшӑннӑшӑн хисеплӗ ентешсем сире пурне те сумлӑ наградӑсемпе саламлатпӑр. Эсир вӗсене чӑннипех те тивӗҫлӗ.